Ag lá lom ar chuairsa le Daltaí na Gaeilge, mar a aiceann sibh bhí lá lán againn, uascail mé roimh a thart a chlog ar maidin don bhreicfeasta. Ní maith liom an mhaidin ach bhí mé gurí breicfeasta, mar sin chur mé gitas midí orm sa dóigh is nach mé cum a zombie orm, bhí sé chur snearta, bhí sé galanta, cup an cafa, pancóga, ispíní, bhí mé sásta, agus an sin tosaíonn na ranganna ag an ní a chlog. Lé agus phléimiid filiart agus dula mé cúpla focail Connemara. An sin roinní mé an rang dása bhain mé soltmhór as. San sin bhí cluichí Gaeilge arsúil agus chur mé naia orm féin mar níor imir mé peilchéile le bliantí. San oíche bhí séisiún ceol arsúil in é an junior agus na ranganna eile, agus níos mó dása. Málam an cúrsa seo go láidir díobh má táú na stáit aontaithe. Daltaí na Gaeilge.